Díghaoibh Ciarán an seo agus inniu tá muid chun cúpla Cleas Ióga a dhéanamh. So an chéad Cleas Ióga ná an seasamh simplí. So site lena cosa trasna, an féad leat seasamh sús gan na lámha úsáid agus gan na cosa a bhoga. Mar seo. Agus sí síos. Éasca? So seasús agus sí síos. So gan na lámha úsáid, gan na cosa a bhoga. So an Cleas atá ann, so tá me chun Ciarán taobh mar seo le go bheice mé. An Cleas atá ann ná an máchan na chorp a thógáil an tosaí. Agus brú síos tríd taobh na sála. Mar seo. Máchan chun tosaí, brú síos tríd taobh na sála. So mas féad leat an tóna ordú, cúpla orlach, betú ná an seasamh, agus sí síos ríist. Seasúas, sí síos. Éasca? So banam an trí leas leis an cos eile an tosaigh, an bhain sé níos éasca nó níos deacra leis an cos eile an tosaigh. Ban trí leas. Suas agus síos. Éasca? So sin an seasamh simplí. Níos an dara Cleas Ióga tágan aniu ná an casa casta. So, ríist site an urlár, cosa trasna, tá mocha seas os cór mochas clé. So tá mé chun casa agus nuair thugam timpeall bé mochas clé os cór an cos seas. Ach ní féidir le mochasa ordú ón talamh. Voilà. Agus a rais an tro eile. Iontach. So an Cleas atá ann, caithfidh mé casa an tro ina bhfuil an cos dírithe. Má haim an tro eile, bé an cos sánathe agus ní aibh róise. So I casa an tro ina bhfuil an cos chun tosaí dírithe. So tá mochas a dul an tro sin, má tá an cos eile chun tosaí tá sé dul an tro sin. So I casa tro amháin agus an tro eile. Nis an féilin é sin a dhéanamh níos tapúla. nó níos scopaí. nó níos guaiste mar dhearann siad sa túisceart. Agus in ceann is guaiste, an ceann is scopaí, agus in ceann is tapúla. Iontach. So sin an casa casta agus an seasamh simplí. Bígeach leachta.